Tá gá ábhar Ghaeilge nar thula méid aon folaiteoir le Ghaeilge ag luath le linn an phlé maidir le hafreithniú ar ac na deangacha le roinnt blianta anois, agus bé phlé a rís san oireachtas san áir maihearall ar an hafreithniú a rís. Is iad na gá ábhar ná ceis fógraíochta stát Ghaeilge ar na meáin Ghaeilge agus ifreadó dó ceis cóthraí baoithre nua agus Comhstádas don Ghaeilge. An bhfuil tormí go fin gá ábhar seo aníise? Is that near Húlóg Chéad Ceann Darren Tuairí? Ceis fógraíochta Ghaeilge, like orintha being fógraí stát ar tíide chathair as Baile, you know? Yeah. So just I'm Tommy Gra on 19 go Bacorga Merc sé mar cuid de ac na deangacha go Bacorga Merc gach fógra stát ar tíide chathair agus na radio Ghaeilge as Ghaeilge amháin. So mar hampla tetará na fógraí a rinne aber a chur an rialtas a bhaim ó híh COVID in Egypt. Sure. Bhí si sin ar an radio. Yeah, ceapan go meach sin simú gur fiú sin a dhéanamh. Yeah, a thuair sin stádas go Ghaeilge. Yeah, Comhstádas, sin cuid gon Comhstádas. Okay, agus 18 tú freisin leis Comhstádas do cóthraí baoithre nua, seo? Yeah, 18. Like, tá Comhstádas fecinn tú Comhstádas a tíre eile ar nús mar scuinnelum an bhreatain bheith ó híh cóthraí bóthirte. Tá Comhstádas curtha a bhaim acapsan mar scriban them. So ní léon fá nach me Comhstádas a bhaim ó híh cóthraí bóthirte.